မကောင်းသောဘေး၊ မကောင်းသောရန်၊ မကောင်းသောဒဏ်၊ မကောင်းသောအန္တရာယ်ရှိက နုတ်ပယ်သုတ်သင်ရှင်းလင်းပစ်တဲ့ အဆောက်အအုံသန့်၊ ဝိုင်းသန့်၊ မြေသန့်၊ သမ္မာန သံဝါသ သေမာ သမူဟနန လို့ခေါ်တဲ့ ပညတ်တော် အာဏာဒေသနာတော် ကမ္မဝါစာနဲ့ ဒီနယ်မြေပေါ်မှာရှိနေတဲ့ အိမ်တွေ အဆောက်အအုံတွေ အားလုံး ဘုန်းကြီးတို့ သန့်ရှင်းမှာပါ။ ဒုတိယအကြိမ်ရောက်တဲ့အခါကျတော့ ဒီမှာနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအားလုံး ဘေးကင်းရန်ကင်း အန္တရာယ်ကင်းဖို့ရာ အနန္တရာယိကလို့ခေါ်တဲ့ အန္တရာယ်ကင်း ကမ္မဝါစာ တစ်ဆူထပ်ပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်သရဆဲပြီး သုတ်သင်ရှင်းလင်းမှာပါ။ ဝိမတိဝိနောဒနီ တီကာနဲ့အညီ ကံဆောင်တဲ့နေရာမှာ တစ်ထပ်တည်းကျအောင် အာဟုသောဟူသောပုဂ္ဂိုလ် မသုံးဘဲနဲ့ တပည့်တော် သံဃာကိုငဲ့ပြီးတော့ ဘန္တေဟူသောပုဂ္ဂိုလ် တပည့်တော်သုံးပါမယ်ဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekupaseṭṭhā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhaneyya, samānasaṃvāsaṃ ekupaseṭṭhaṃ. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekupaseṭṭhā, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhanati, samānasaṃvāsaṃ ekupaseṭṭhaṃ. Yassāyasmato khamati etessā sīmāya samānasaṃvāsāya ekupaseṭṭhāya samuggāto, so tuṇhassa, yassa nekkhamati so bhāseyya, samūhatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekupaseṭṭhā, khamati saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. အဲ့ဒီကမ္မဝါက သမာနသံဝါသဆိုတာ သမာန အတူတူ သံဝါသ နေထိုင်ရတဲ့နေရာမှာ ရတနာသုံးပါးနဲ့နေတဲ့ လူသားတွေနေတဲ့နေရာမှာ လူသားလူသားအချင်းချင်းသာ နေထိုင်ခွင့်ရှိသည်။ လူသားကိုရန်မူမဲ့ အန္တရာယ်ပြုမဲ့ဟာမှန်သမျှ အကုန်သုတ်သင်ရှင်းလင်းပစ်တဲ့ ကမ္မဝါစာလို့ နားလည်ပါ။ ဒီတစ်ခါဖတ်မဲ့ ကမ္မဝါကျတော့ ပညတ်ချက်က သူ့ထဲမှာ တိုက်ရိုက်ပါတယ်။ Imaṃ ārāmaṃ လို့ သံဃာတော်များက ရွတ်ဖတ်သရဆဲလိုက်ရင် အာရာမဆိုတာ ပါဠိတွေ မဂဓတွေ၊ အာရာမဆိုတာ မြန်မာလို ဝိုင်းတို့၊ ဝင်းတို့၊ ပရဝုဏ်တို့၊ ခြံတို့ပေါ့။ နောက်တခါ သံဃာတော်များက Imaṃ gehaṃ လို့ ရွတ်လိုက်ရင် အဆောက်အအုံတွေ အားလုံးလို့ နားလည်ပါ။ Sattānaṃ buddhānaṃ Sattānaṃ ခုနစ်ဆူကုန်သော buddhānaṃ ဘုရားရှင်ကြီးတွေဆိုတာ ဒီပညတ်တော် အာဏာဒေသနာတော်ကို ပညတ်တော်မူတဲ့ ဘုရားရှင်ကြီးတွေက sattānaṃ ခုနစ်ဆူတဲ့ vipattiṃ sikhī vessabhū kakusandha koṇāgama kassapa gotama ဆိုတဲ့ ဘုရားခုနစ်ဆူရဲ့ အထူးပညတ်တော် အာဏာဒေသနာတော်လို့ ထုတ်ပြီးတော့ ပြောလိုက်တာ။ ဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်မှ မှီတွယ်ကပ်ရပ်ပေးနေလို့ မရဘူးနော်။ အားလုံးရှောင်ကြ ရှားကြ ဖယ်ကြရတယ်ပေါ့။ ဒီဂမ်ဝါဖတ်တော့ တပည့်တော်တို့ ဘယ်လိုအကျိုးသက်ရောက်ပါတုံး ဘုရားဆိုတော့ anantarāyika jīvitānaṃ အနန္တရာယိက အန္တရာယ်ကင်းပြီးတော့ jīvita အသက်ကို ရှည်စေတယ်လို့ ဒီလိုဆိုတယ်။ ဘာဖြစ်လို့ ဒီလိုပြောရတုံးဆိုတော့ သူတို့က ကြိုတင်ပြီးတော့ ကာကွယ်ထားပြီ။ ကြိုတင်ပြီးတော့ ကာကွယ်ထားတော့ ဘေးတွေ ရန်တွေ အန္တရာယ်တွေ ကင်းကင်းရှင်းရှင်းနဲ့ နေရတယ်ပေါ့။ Sabbaverajitaṃ sabba ဆိုတာ အလုံးစုံ အကုန် ရှိရှိသမျှ အသေးအမွှားလေးက မကျန်ပေါ့။ Vera ဆိုတာ ရန်လို့ ဘာသာပြန်ရ။ Jita ဆိုတာကတော့ အောင်တယ် နိုင်တယ်ပေါ့။ အဲ့ဒီ vera ဆိုတဲ့ ရန်တွေက လူလူချင်း ဆရာရှာပြီးတော့ အောက်လမ်းနည်းတွေ မှော်နည်းတွေနဲ့ ပြုလုပ်တာတွေလည်း ပါတယ်။ သဘာဝအန္တရာယ်တွေလည်း ပါတယ်။ ဘာတွေပဲဖြစ်နေနေ အကုန်သုတ်သင်ရှင်းလင်းပစ်တဲ့ ကမ္မဝါစာလို့ နားလည်ပါ။ အဲ့ဒီ vera ဆိုတဲ့ ရန်တွေက အတိုက်အမြှုပ် အနှုတ်အဖွဲ့ လင်းလွှာ ကြိုးတန်း အင်းအိုင်ခလဲ ဓာတ်ရိုက်ဓာတ်ဆင်း နတ်မြုပ်နတ်ထား စုံကဝေ တစ္ဆေ မြေဖုတ် သရဲ သဘက် နတ်ပြက် မိစ္ဆာ ဂန္ဓဗ္ဗ နာဂ သင်းခွဲ ပေတ ကုမ္ဘန္တ ယက္ခ စသည် လောကဘက်က ရတနာသုံးပါးနဲ့နေတဲ့ လူသားကို ရန်မူမဲ့ဟာမှန်သမျှ အကုန်သုတ်သင်ရှင်းလင်းပစ်တဲ့ ကမ္မဝါစာလို့ နားလည်ပါ။ Imasmiṃ ārāme imasmiṃ gehe ဒီဝိုင်းနဲ့ ဒီအဆောက်အအုံတွေမှာ vasatha နေထိုင်ကြတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်တွေ ဘယ ဘေးတွေ ရန်တွေ အန္တရာယ်တွေ vināsāya ကင်းကင်းရှင်းရှင်းဖြစ်အောင် ညှပ်ထားပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်သရဆဲပေးပါလို့ သာသနာတော်ကအမှာရှိလို့ ဒုတိယအကြိမ် အန္တရာယ်ကင်း ကမ္မဝါစာ တစ်ဆူထပ်ပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်သရဆဲပြီးတော့ သုတ်သင်ရှင်းလင်းကြရအောင်။ နာကြားကြရအောင်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ imaṃ gehaṃ sattānaṃ buddhānaṃ anantarāyikajīvitānaṃ sabbaverajitaṃ sabbaverabhibhavattaṃ ānubhāvena anantarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ lenaṃ parāyaṇaṃ kareyya. Imasmiṃ ārāme imasmiṃ gehe vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinodanañca phāsuvihārāya esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ imaṃ gehaṃ sattānaṃ buddhānaṃ anantarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverabhibhavatāṃ ānubhāvena anantarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ naṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme imasmiṃ gehe vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinodanaaya phāsuvihārāya yassāyasmato khamati. Imassa ārāmassa imassa gehassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyikassa parittassa dānassa lēnassa parāyaṇassa karaṇaṃ so tuṇhassa yassa nekkhamati so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Kato saṅghena ayaṃ ārāmo ayaṃ geho sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyiko paritto dāno lēno parāyaṇo khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. မိမိတို့အိမ် မိမိတို့အဆောင်များနှင့်တကွ မိမိတို့ဝိုင်း မိမိတို့ရပ်ကွက် မိမိတို့နယ်မြေ မိမိတို့မြို့ပါ ဘေးကင်းရန်ကင်း အန္တရာယ်ကင်းဖို့ရာ ဒေသနာ သမုဂ္ဂန္တိက ပရိတ္တမစက် ရွတ်ဖတ်သရဆဲ နာကြားကြရအောင်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantasantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddaṃ-ācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, Buddhā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Pūrentaṃ bodhisambhāre, nibbātaṃ vata jātiyaṃ. Yassa tejena tāvakī, mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo, sessanto seyyanuddayā. Tena tejena kāhāmi, sessakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ, saritvā pubbake jine. Sessabalamussāya, sessakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sesse katime sammā, pajalito sikhī. Vijjesi soḷasa karīsāni, udakaṃ patvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi, esā me tejapāramī. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ saraṇaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Lokuttara iṭṭhamaṅgalapon-သည် တေ တုမ္မဟကံ သင် အန္တရာယ်ကင်းလိုသူ ပရိသတ်တစုတို့အား သဗ္ဗဒါ နေ့ရော ညမ အခါခပ်သိမ်း bhavantu တနေ့တခြား အကျိုးများဖို့ တိုးပွားဖြစ်ထွန်းပါစေ။ Sabbadevatā အလုံးစုံ အရပ်ရပ် နတ်ထဲ နတ်ဖြစ်ကြကုန်သော သမာဓိ သမ္မာဒေဝာ နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတို့သည် vā sabbadevatā ကိုယ်စောင့်နတ် အိမ်စောင့်နတ် အရံစောင့်နတ် ဘုမ္မဆိုး ရုက္ခဆိုး အာကာသဆိုး စတုလောကပါဠာ စကျါဗြဟ္မာ များစွာသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် te တုမ္မဟကံ ရတနာ သုံးစုံမြတ် သရဏဂုံနှင့် နေကြတဲ့သင် ဗုဒ္ဓ၏ သားတော် သမီးတော်တို့အား သဗ္ဗဒါ နေ့ရော ညမ အခါခပ်သိမ်း rakkhantu ကောင်းစွာမသွေ စောင့်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbabuddhānubhāvena လေးသိန်းခြေနှင့် ကမ္ဘာတစ်သိန်း ရှစ်သိန်းခြေနှင့် ကမ္ဘာတစ်သိန်း 16 သိန်းခြေနှင့် ကမ္ဘာတစ်သိန်း တွက်ကိန်းပြည့်တာ လုံ့လကြီးစွာ ဒါနပါရမီ သီလပါရမီ နက္ခမ္မပါရမီ ပညာပါရမီ ဝီရိယပါရမီ ခန္တီပါရမီ သစ္စာပါရမီ အဓိဋ္ဌာန်ပါရမီ မေတ္တာပါရမီ ဥပေက္ခာပါရမီ တည်းဟူသော 10 ပါးသော ပါရမီတော်တို့ကို အယုတ်အလတ် အများအားဖြင့် ဖြည့်ကျင့်တော်မူပြီး၍ ပညာဓိက သဒ္ဓါဓိက ဝီရိယာဓိက အမည်ရပြီးလျှင် ကင်္ကာသဲလုံးနှင့် အမျှပွင့်တော်မူ၍ ပရိနိဗ္ဗာန်စံ ယူတော်မူကြကုန်ပြီးသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏ တန်ခိုး တေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ သဗ္ဗဓမ္မာနုဘဝေန အလုံးစုံသော မဂ်တရား ဖိုလ်တရား နိဗ္ဗာန်တရားတော်မြတ်ကို ရစေတတ်သော တရားတော်မြတ်သည်ကား၊ ဝိမုတ္တိရသာအားဖြင့် တစ်ပါး၊ ဓမ္မဝိနယအားဖြင့် နှစ်ရပ်၊ ပိတကအားဖြင့် သုံးသွယ်၊ နိကာယအားဖြင့် ငါးဖြာ၊ အင်္ဂါအားဖြင့် ကိုးတန်၊ ဓမ္မခန္ဓာအားဖြင့် 84,000 ကျမ်းကုန်အောင်တို့၏ တန်ခိုး တေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ သဗ္ဗသံဃာနုဘဝေန မဂ် တည်သော ပုဂ္ဂိုလ်လေးပါး၊ ဖိုလ် တည်သော ပုဂ္ဂိုလ်လေးပါး၏ ရှစ်ပါးသော ပရမတ္ထသံဃာတော် အရှင် သာရိပုတ္တရာ အရှင် မောဂ္ဂလာန် အဂ္ဂသာဝက မဟာသာဝက အသီတိ ရှစ်ကျိပ်ကုန်သော ရဟန္တာအရှင်မြတ်ကြီးတို့၏ တန်ခိုး တေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ vā သဗ္ဗသံဃာနုဘဝေန လျှပ်စီးပေသလာ သိက္ခာကာမ သီလဝန္တာ ဂုဏဝန္တာ ပညာဝန္တာ ဂရု ဂါရဝ ဖြစ်တော်မူကြကုန်သော အရိယနွယ်ဝင် သမုဒိဌေးအရှင်တို့၏ တန်ခိုး ရှိန်စော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ ijjhatikabāhiyye ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပ၊ ဝိုင်းတွင်းဝိုင်းပ၊ ရပ်ကွက်တွင်းရပ်ကွက်ပ၊ မြို့တွင်းမြို့ပ၊ တပ်တွင်းတပ်ပ နဌာန၌ ဇာတာပွတ်တာ ဖြစ်ဆဲဖြစ်လတံကုန်သော ဆနူတိရောဂါစ အနာမျိုး 96 ပါးတို့သည်၎င်း၊ dvātiṃsā kāmakaraṇā ca 32 ပါးသော ကံကြမ္မာတို့သည်၎င်း၊ pañcavīsatibhayā ca 25 ပါးသော ဘေးတို့သည်၎င်း၊ soḷasa upaddavā ca 16 ပါးသော ဥပဒ္ဒဝေါတို့သည်၎င်း၊ pañca verī ca ငါးပါးသောရန်တို့သည်၎င်း၊ dasadanda ca 10 ပါးသောဒဏ်တို့သည်၎င်း၊ aṭṭha dosā ca ရှစ်ပါးသောအပြစ်တို့သည်၎င်း၊ nānābhayehi vā အထူးထူးသောဘေးတို့မှ၎င်း၊ tīṇi kappāni ca သုံးပါးသောကပ်တို့မှ၎င်း၊ sabba-antarāyo ca ခပ်သိမ်းသောအန္တရာယ်တို့သည်၎င်း၊ vināsaṃ ပျောက်ပျက်ခြင်းသို့ yantu pāpuṇantu ရောက်စေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ လုံးစုံများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် နှစ်ရပ်များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ မြင်အပ်မမြင်အပ် နှစ်ရပ်များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဝေးနေနီးနေ နထွေများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဘဝဇာတ်ဆုံး မဆုံးများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ရှိတိုအလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြီးငယ်အလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဆူကြုံအလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ လူအချင်းချင်း လှည့်ပတ်ခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ Yasmiṃ divase အစဉ်နေ့၌ tayassusaritadhamme သူစရိုက်တရားတို့ကို paripūrenti ဖြည့်ကျင့်ကြကုန်၏။ So divaso ထိုနေ့သည် sunakkhattaṃ နက္ခတ်အပေါင်း မကောင်းမရှိ အကောင်းအတိသာသည်။ Sumaṅgalaṃ အမင်္ဂလာ ဘယ်အခါမရှိ ကောင်းမြတ်သောမင်္ဂလာအတိသာသည်။ Suppabhātaṃ အပြစ်ကင်းရှင်ကောင်းသော မိုးလင်းရခြင်းပေတည်း။ Suhuṭṭhitaṃ သာယာသန့်ရှင်းကောင်းသော အိပ်ရာမှထရခြင်းပေတည်း။ Sukhaṇo ကြုံလာဆိုက်ရ ခဏတိုင်းမှာ အကောင်းချည်းသာတည်း။ Sumuhutto ca မုဟုတ်တိုင်းမှာ အကောင်းချီသာတည်း။ Yasmiṃ divase အကြင် သုစရိုက်ကျင့်ရာနေ့အခါ၌ brahmacārisu မြတ်သောအကျင့်ကို ကျင့်လေ့ရှိသူပုဂ္ဂိုလ်တို့၌ yiṭṭhaṃ ပေးအပ်လှူအပ်ပူဇော်အပ်သော အလှူဒါနမျိုးသည် suyiṭṭhaṃ အပြစ်ကင်း၍ သန့်ရှင်းကောင်းမြတ်သော ပူဇော်ခြင်းဖြစ်ပါပေ၏။ Tasmā ထိုကြောင့် kāyakammaṃ ထိုသူပြုသမျှ ကာယကံမှုမှန်သမျှသည် padakkhiṇaṃ တိုးတက်ကြီးပွားကြောင်း အကောင်းအမြတ်ကြည်သာတည်း။ Vācākammaṃ ထိုသူပြောဆိုသမျှ ဝစီကံမှုမှန်သမျှသည် padakkhiṇaṃ တိုးတက်ကြီးပွားကြောင်း အကောင်းအမြတ်ကြည်သာတည်း။ Manokammaṃ ထိုသူကြံစည်သမျှ အကြံအစည်မှန်သမျှသည် padakkhiṇaṃ တိုးတက်ကြီးပွားကြောင်း အကောင်းအမြတ်ကြည်သာတည်း။ Te tumhe ထိုသင်တို့သည် atha လတ္ထာ ရအပ်သော ကောင်းကျိုးရှိကြကုန်သည်။ Sukhitā ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ချမ်းသာခြင်းသို့ ရောက်ကြကုန်သည်။ Buddha sāsane မြတ်စွာဘုရား အဆုံးအမ သာသနာတော်၌ viruḷhā တိုးတက်စည်ကား ကြီးပွားကြကုန်သည်။ Sukhitā ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ချမ်းသာခြင်းသို့ ရောက်ကြကုန်သည်။ Hotavā ဖြစ်ကြကုန်၍ sabbehi အလုံးစုံကုန်သော ñātibhi အဆွေမျိုးတို့နှင့် saha တကွ arogā ရောဂါမရှိကြကုန်သည်။ Sukhitā ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ချမ်းသာခြင်းသို့ ရောက်ကြကုန်သည်။ Hotha မုတ်ချမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. ယနေ့ ဘုန်းကြီးတို့ တပ်နယ်မြေနှင့်တကွ မိမိတို့မြို့ မိမိတို့နယ်ပယ်ပါ ဘေးကင်းရန်ကင်း အန္တရာယ်ကင်းဖို့ရာ ဒေသနာသမုဂ္ဂန္တိက ပရိဒ္ဓမ္ဆက်လည်း ရွတ်ဖတ်သရဆဲပြီးပြီ။ အုတ်၊ သစ်၊ ကျောက်၊ ဝါ၊ သံ၊ မြေ စသည်၌ လူသားကို အန္တရာယ်ဖြစ်စေတတ်တဲ့ အကြောင်းချင်းရာ လက္ခဏာတစ်ခုခု၊ မကောင်းသောဘေး၊ မကောင်းသောရန်၊ မကောင်းသောဒဏ်၊ မကောင်းသောအန္တရာယ်ရှိက နုတ်ပယ်သုတ်သင်ရှင်းလင်းပစ်တဲ့ ပမာဏသံဝါသ သီမာသမူဟနနလို့ခေါ်တဲ့ ပညတ်တော် အာဏာဒေသနာတော် ကမ္မဝါစာနဲ့လည်း ရွတ်ဖတ်သရဆဲ သုတ်သင်ရှင်းလင်းပြီးပြီ။ အနန္တရာယိကလို့ခေါ်တဲ့ အန္တရာယ်ကင်း ကမ္မဝါစာနဲ့လည်း ရွတ်ဖတ်သရဆဲပြီးသွားပြီ။ အဲ့ဒီတော့ ခင်ဗျားတို့ ဒီနယ်မြေက ဧရိယာကျဉ်းကျဉ်းလေးပါ။ ခင်ဗျားတို့ကသာ မတုန်မလှုပ် အဟုတ်သက်ဝင် ယုံကြည်တဲ့ သဒ္ဓါတရားနဲ့ အလုပ်လုပ်မယ်ဆိုရင် ဒီပညတ်တော်တွေ အာဏာဒေသနာတော်တွေဆိုတာ 240,000 အထုရှိတဲ့ မဟာပထဝီမြေကြီးကို ထုတ်ချင်းခပ်အောင် အာဏာတွေ ပျံ့နှံ့သွားတယ်ဆိုရင် ဧရိယာက ကျဉ်းကျဉ်းလေးပါ။ အကုန်လုံး ဘေးကင်းတယ်၊ ရန်ကင်းတယ်၊ အန္တရာယ်ကင်းတယ်လို့ နားလည်ပါ။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Ye janā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇa byāvaṭā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattidāyakaṃ. Sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍa hatthi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sabba dīpi iccha tariccha sūkara mahiṃsa yakkha rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. မင်္ဂလာသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yaṃ maṅgalaṃ dvāraddhāhi cintayintu sadevakā, suddhānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ijjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā suddhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ရတနာသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, Lokattha sariyaṃ, ñātattha sariyaṃ, buddhattha sariyanti. Tisso sariyāyo pacchimabhave gabbha-okkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ parāṇasariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkapavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇo varado varaharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, Idampi buddhe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မေတ္တာသုတ် ပါဠိတော်များကို ဆက်လက်ပူဇော်ပါမယ်။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñcānupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ခန္တီသုတ် ပရိတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yanāsesi visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ, āṇakkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sarisappāni, ahi vicchikā satapadī ဥဏ္ဏနာဘိသရဖူ မူတိကာ။ Katā me rakkhā, kataṃ me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မောရသုတ် ပရိတ်တော်အား ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbetaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitaṃ rakkhamā sadā vanesarā, sirasā vāyamantāpi neva dakkhiṃsu kaniṭṭhaṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu bodhiyā namatthu bodhiyā, namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဝတ္တသုတ် ပရိတ်တရားတော်အား ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbetaṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yassa tejena tāvakimāsataṃ vivujjayī, therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃmahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tejento seyyanuttaraṃ, tena tejena kāhāmi tejagiriyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tejabalaṃmavassāya tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha tejena kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vujjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tejena me samo natthi etā me tejapāramī. Vaṭṭasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhajaggasutt ပရိတ်တော်ကို ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yassānussaraṇenapi antalikkhepi pāṇino, parittamatthi gacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamāyakkhacchorādisambhavā, gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vaso pahiyyati. Noce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vaso pahiyyati. Noce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vaso pahiyessatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vaso pahiyyethāpi no pahiyyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ayañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagadānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vaso pahiyyessati. No ce maṃ anuttareyyātha, atha dhammaṃ anuttareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vaso pahiyyessati. No ce dhammaṃ anuttareyyātha, atha saṅghaṃ anuttareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vaso pahiyyessati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vuttavāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajagga suttaṃ niṭṭhitaṃ. အာဒါဏာတိယသုတ် ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Appatannehi nāthassa sāsane sādhu sammate, amanussehi caṇḍehi jarākibbisakāribhi, parissānaṃ catassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, cikitsāpi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapuggalassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā hatha mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsabhaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaddekaratthakalūpetā sīlānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tijjhena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Parittaṃ yāpanantassa nisinnaṭhānato vanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃsassādiṭṭhitaṅgaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ပိုစင်္ဂသုတ် ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsane, sattadhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavamuttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyapītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ပုပ္ပဏသုတ် ပရိတ်တော်ကို ဆက်လက်၍ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane. Me atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane. Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. ပရိတ္တပါဠိ ပရိတ်ကြီး 11 သုတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်း အစီအစဉ်သည် နိဋ္ဌိတာ ကောင်းစွာမသွေ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓု။